Kuki Singna Tengnoupalbu Makhoigi Mapa-Mapusingi Lamni Haibaga Loinana State Forcing Tanthoktuna Makhoina Ngakchagani Haikhre Kuki Singna Tengnoupal District Taki State Forcing Tanthoktuna Makhoigi Mapa-Mapusingi Thambiramba Lam Asibu Kannaba Chetpa Phirep Laukhre Kuki NP Tengnoupal District na Sinduna Way Forward of the Kuki People Haiba Hiramda District Asida Pangthokiba Miyamgi Miphamda Phirep Asi Laukibane Mifam adugi matungina Kuki Singi Mapa-Mapusingi Thamlamba Lamsing Ngakchagani Thamnabagidamak Makata na Sangshinba Yaba Khongjang Khodimak Sangsingane Loinana Kuki Singi Laimaidagi Mitai State Forcing Maruwaina CDO Sing Marupang Lauthokna Bagidamak Tengnoupal District Kuki Miyamna Khongpham Sena Lepli Haiba Warep Sing Laukhe Mifam aduna Makata na Indo Myanmar Ngamkhai Paringda Sambal Khabagi Thabak Paikhalagli Se Akanba Mawongda Yaningdaba Utkibaga Loinana India Langana free movement regime Lauthokpagi Thawong Kuki Miyamna Yabangam Loinana Kuki Miyamna Taliba Tokhaiba administration gi demand Mapung Phana Sawat Paiba Warep Singsu Laukhe Mifam aduda civil society organization sing tribe Lusingba Sing Church ki Lusingba Sing amade ex serviceman na chingba kaya na saruk yakhe